Welcome back to Crime P YouTube channel. Pini le thata nanglitum aphan la PM Kisan beneficiary status kosonsi ke-check nangji ma nanglitum aphan neli than pachini ingtung, athe non ke new update nangle-etlo, lasi non new update along abangke aphrang pen asapso kelang joichet, lasi kadokave ta la new update kosonsi beneficiary status ke-check nangji ma nanglitum laso video kecheng pen kejut an langthor-i aphansi nanglitum aphan than pachinilo. Nanglitum langthorthe pulote chinidakledetpo kosonsi ke-check nangji ma lapen keklem nangji kosonson ma. Nanglitum langthorlo pulote laso video chinipo lapen video ta chinipo lapen nangli methang aphan ta ale longpo pusi neli ning mathalo, lasi nanglitum aphan laso video nangbonai-pilo. Lasi non ke video le nanglitum lang-oi, neli live si nanglitum aphan nangpaklangpo. Si kadokave ta laso video lang-ik tha. Nanglitum ladak Chrome browser app do pulote la Chrome browser app along click-ik noi. Ba web te kaprek a-browser pen sitame ta neli along la Chrome browser po, Chrome browser along click lo. La click detlo pulote hala athaksi left anat do la plus sign along ladak click nangpo. Dak click detlo pulo tangte Google a-dashboard vangpo. Dak ke search or type web address pu do, ladak do, ladak click non. Dak click detlo pulo tangte hala dak amo ason thakthak nangtoklo, ladak PM Kisan pu type nangpo. La type etlo pulo tangte la go mate search nangpo. Search detlo pulo tangte la officer address a-link along do, PM Kisan pu ladak click noi. Nahok ta dam nangnelo, dak click noi. Dak click etlo pulo tangte PM Kisan a-home page vangpo. Aphrang ason la new update lo. Aphrang pen cheprek chetlo. Lasi asapso zoom bung chet noi. Zoom bunglo pulote ladak box, a-box kaprek kaprek a-box dolo. Dak la beneficiary status pu along click-ik noi. Dak click lo pulo tangte lapu-an abangke kai atengsi dolo. Asapso zoom bung chet noi. Ne bung chet lo ya. Aadhaar number, account number, mobile number pu kai ason thakthak lo ladak ke. Kopima nangli hala register dun thu, laso apot a-number type nangpo, anke nangli get data along click nangpo. Neli ke account number pen nangpusi account number paste lo. La paste detlo pen get data. Ladak click-ik noi. Click lo pulo tangte nangli la PM Kisan along poisa account along chethap mang chethapthe ma nangli check melo ladak. Neli batai si avelang ya kachethap. La-an ke nangchethapthedetlo. Kopi pone labang ako mo nanglitum dorkar pulo tangte neli nangpaklang thupo. Nanglitum comment section along nangpi noi, kopi pusi laso nangchethapthedet ma pu nanglitum chini ingtung duk pulo tangte comment nangpi-ik noi, neli ako nangpaklang thupo. Lasi kadokave ta chinipo pusi ning thelo, lapen neli channel subscribe ik tha. Kardom.